บัดเจ็บท้องส้มกรบหนึ่งจมเรียบสู้ดอกปกไม้บางโอนไพรมัดได้กำปองบานตัวสนาวิทโอบักชมบัดไทยทั้งนี้ยังจบคณีสาจิตทำไมมาดองเตี๋ยไทยบัดเจ็บมวยหนึ่งวิทโอได้เลยทั่วกาวรมเพลจัดเป็นมาดองมาคือตะลือดำไล่ในเอริยาบัดมาในท่าเอริยาบัดนั้นดำไล่หรือก็ยังงานยีโดยสุนทรภัณฑ์ดำไล่ในเอริยาบัดบาดดาวขนมคลำซานี่คือชมบานดอกสรังจันพิสุเพอศักษาสังคมขณะตีประมุ่ยบาดปีโปรวคลำซานี่คืออบรมละอ่อนเต้นมาสำหรับโอนโอนในขนมวัยศักษาในประถมศักษาแต่มาดองปีโปรวัยนี่คือปกไม้บางโอนดังไฮคือจะวัยมวยได้เหรอกี่ไฮแต่การจำลองการจำลองคือลื่นเหมือนเต้นมาคือบทตราบทไตรบ่อยเยอะคือเพื่อการจำลองลื่นนั่นจังบทเสนอยังบานอบรมกวดไอ้กอดประพฤติแต่งเปิดอ้อยกอดเมียนชันเตะหรือก็ไอ้กอดเมียนเนี่ยสิการของการกรุบลูกครูเนี่ยครูบาการกรุบปงมาได้บาการกรุบมัดแพ้บ้านในเยรุ่งคือการเป็นเชียบในสิจิวทโทแต่เลยกอดชมกระแทกคนจางเยอะหนึ่งคลาดเชียเชียบทละอ้อบาเชียคนละอ้อเชียบทละอ้อเชียมัดแพ้ละอ้อให้จงคล้อยกอดหนึ่งคลาดเชียโปรดอ้อนของสังคมเชียงคันบากระบาดคาเป้ไปเรื่อยและสมรีเนียงสนับต่างอักเนี่ยด้วยต่อแต่แบบจังยังเคยทำนี่คือเชียร์ประเภทสมนูศักษาสังคมแต่เริ่มมาเชียร์ศักษาสังคมแบบได้ประเภทสมนูนี่คือช่วงสร้างจริงปีขนมเมรีนมุ้ยในเกณฑ์เยี่ยมปีเอริยาบอดนั่งดำไลนะแบบจังเอริยาบอดนั่งดำไลนี่โดยเคยทำเมรีนนี่คือเชียร์เมรีนได้เป็นสระสำคัญมาสำหรับถือกาวรมเพลจัดกระโดดเชียร์เอริยาบอดซิงซีหรือบอสซานซ์มาอ้อยกวาดเมรีนกุมนิดล้อล้อมาตั้งปีการยีสเดย์ยีตึยศรบพาจีเอริยาบดถึงส่งแต่มันน้องนะบาดเด็กชั้นบาดบานเลิกยมมาขนมวิตโอนี่คือเมียนจำนวนพรำสมนัวบาดได้ยมดักเพื่อปกไม้บางโอนโดยเฉพาะปนศาสนาบาดทุกการสวายล์มาสมนัวตีมวยตายยังกูเมียนเอริยาบดโดยในคลาสดำไม่ตัวบานกากรบปีเนตเตยมาปนปนยศศาสนาสารบองชายสมนัวนี่เมื่อไหร่ตาเยิงกูเมนเอริยาบอดแบบนั้นโดยในคลาสดำไม่ตัวบานกากรุปินเตยมาปีโปรยังเคยเนี่ยไปปัจจุบันมาในคลาสคือกว่าแต่เมนตรอสมบัติมาเมนเต็งจำแนกดังกับบรรดาเอริยาบอดคือเกณฑ์ใหญ่ดำคล้อยน้องหอยหมอนนะมาจะให้กูแต่เมย์เมย์มาได้กำปองศักษาพิเศษในภายในปฐมศักษาได้จะวิ่งมวยคือเมนอาจจะใหญ่บางท่าจะวิ่งมวยได้ชับขนมกาจำลองตามนะแม่จังยังอบรมไว้เดี๋ยวรอจุนปวดกอดเต้นำมาเอกอดนึงเวลาอ้อแต่มาเตี้ยแม่บาดสมโนตีปีตาครูซาเจียวไว้หนึ่งเมียนกับตาปะเก๊กเอาไว้คลายแม่ตาครูซาเจียวไว้สวายยุลปีตาครูซาเจียวไว้หายตาครูซาเมียนกับตาปะเก๊กเอาไว้คลายแม่เยื่อหนึ่งเย่เปียครูซาจะบาดจิบดาวสมนายตะเลือบใดปวดปวดได้ไหมเนี่ยบาการนาครูซาคือมีนปไดมีแบบป้วนมีนโกนจังมีกระตาปากเกยเอาไว้คลาบ่ามันแมนมีนกระตาปากเกยตรมแต่บังการโกนใจจังมาตีเนะนั่งมีนเอาไว้เตี้ยบัดโอเคบ่ายังมันโตโจเตอร์สมโนตีใบตาตุ่มเนี่ยตุ่มนองละออกนองครูซาเตอร์ปังไปตะเลอไว้คลาบ่าตุ่มเนี่ยตุ่มนองละออกนองครูซาปังไปเลอเอาไว้คลาสมโนตีบุญตาคนสมบัติในตุ่มเนี่ยตุ่มนองละออกนองครูซามีนเอาไว้คลาหนึ่งบ้านนี้คือเชี่ยทับยาวแต่กลายไปเรียนรู้ถึงดังยังถึงไกลนับไปเตอร์ไงมกได้ยังเมียนสังคมครูซาตาเวียนเมียนคนสมบัติไว้คลาบ้านสนักน้องครูซาโนเมียนตุ่มเนี่ยตุ่มหล่อบ้านมาในถาปกมาได้หนึ่งโกนอย่างนั้นให้บ้านสนักโกนโกนในกอดจูบประเทศในครูซาบอกกอดนะปกมาได้กอดมันเตอร์ขี้บ้านแรงเลี้ยขี้จังบ้านในถาเวกคนวิบัติไว้เนี่ยนะจังกูแต่ยมกฐาสมนุนนี่คือละอ้อมินเต้นมาสำหรับทุกกาโยดังนั่งพิจารณาต่างเนี่ยบาดให้สมนุนตีพรำตาเนี่ยเตรียมโดยมาได้ในเปได้เมียนารอมตามตั้งมาสมนุนตีพรำนี่มันแมนจำแต่โอนโอนในเชื้อซาซานซาเต้บาดปกไม้บองโอนมามนุษย์มันเนี่ยตูเตอร์คือก่อละอ้อได้บาดโดยสารสมนุนนี่คือละอ้อมินเต้นลำใบแต่ทั่วไม่แม่นไปยังแม่อารมณ์ตามตึงอารมณ์สมกสมานจราอนบ่าในเยรุ่มคือแหลกน่ะสเตรชนะบ่าตายยังทั่วไม่ทำไมอารมณ์ยังไปทูสบายแต่เว้นไปบัดไปเพียบตามตึงกับอ่อนแรงบ่า
chúng ta mới giải pháp sầm nô này cứ đào tiếng sông từ lớp mê riêng ế rìa bọt nâng đồng lây và đồng lây là bên này cứ sầm nay từ lớp đồng lây này ế rìa bọt nâng và bọn mình nụ tư tư bài bàn thạp ôn bà ôn dìa sơ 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 rư có nông mà chật than sầm cung tiếng mô lê và cứ sầm nay cứ đào rùm tiếng ọc nha tiếng đó và ở lớp của mọi khát bê về lía dương mình to mà mơ chùm lời tiếng ọc nha và chấm lại này cứ trong mình men che để chay luôn ai như có chỉ cầm nứt to là bọc trong thế cứ trong men ai cả xa dùng cứ dùng chay đào dùng để tam ai cả xa sụp hơi bùm đại bọc bùm đại cả xuống ao rồng dù chôn đằng cây la mà cứ sụp hơi sắc sao thành cung thạ ti bà muối mà bà ti muối cứ đồng bay từ tua ban ca của rốt pin ở tây dương từ miền e là giả bọt đôi tỏ tơi nè bà tới khát khom liên sột mà khát khom liên sột khát khom liên sột bị mệt khát khom liên sốt ở miền chậm này đằng bà khát khom liên sốt ở miền chậm này đằng như vậy miền thái dương tây khát khom liên sốt ở miền chậm này đằng cứ dương tây yộc chất tóc đạn từ lửa sờ lật thua rồi nơi bị chậm ngay rồi lọ và xa bà cứ liên sốt đồng pi sờ lật thua pi giả bớt để lọ lọ nâng làm mây dương rồi nơi rồi ngày nắng ngồi về lọ và xa bà tí pi cứ tây miền dịch đây smart trăng bà smart trăng là biệt mày nhé cứ trừ miền cái smart trăng chỉ mỗi nâng miệt đa bài đa bà chỉ mỗi nâng nạp chị bao chỉ mỗi lục kru nẹ kru chỉ mỗi nâng krom kru xa chỉ mỗi nâng mật phe nâng che chui thủ rạc nia nông kri lũ mạng bà này cứ chùm nách tỷ bì nế chùm nách tỷ bầy trừ miền sẽ cái đấy khá hàn bà trừ miền sẽ cái đấy khá hàn nông ca chui thủ rạc nè đỏ tây nâng chui sẵn cùng mà cứ cùng khát bà thôi chọc nế mà hơi mùi tiết cứ trời bật căn dứt thịt thua mà bật căn dứt thua bị mệt bật căn dứt thua cao phía là tây tạm chứ bằng và bà trong cao cái trời ở sổ phía bà điệp xa bà sổ phía bà điệp xa mà nhé bà dừng dễ bị sơ là thua nè chẳng sổ phía bà điệp xa cứ trời chết tôi sẽ đây sổ lãnh phía này là tây bà đó là ở này là tây vinh còn chẳng mà nè hay ẩm bơ tặng ăn nâng cư nhăn ao dương từ tu ban nâng ca cổ rục sản lãnh bình chất bì cổ xa bì mất phép hơi trong cõi có mên ca từ tu xua nâng cổ rục sản lãnh bì sân cung tình mũ phòng này và này cư xâm rạp ở chùm lai bò hờ lông hạt xâm nô tí mùi nế ở lấy dương một to mà chú lai xâm nô tí bì nế chấm cổ xa cư chia sân cung tội mùi đại mên ca tập bạc cách chấm thai tóm nâng bẩn đông bẩn na xâm mà chất hỏi khai chia bồ rọt lọ bà chấm cái chia sừng cung môi đài nè cái hai sừng cung cua xà nè mà cả ta bằng cách cứ dương bằng cao côn trai mà hai chấm trời thai tôm trời bằng đau bằng đau bà côn trai dương ở khai chia bồ rót lò bà mẹ tranh mau ở khai chia trường càng khai chia khmer pil khai chân ti cứ dương ôm rung côn côn dương ban cầm đất na vô bản năng bà tập tốt bây chỉ côn đang về rừng rục chẳng nè có những bạn những trong vậy thay những bạn chi yếm ở chợ hà những bạn chi yếm hà ở prum ở đam phơi lo hà và nâng từ những phơi trời những tu score của ai nhá bà tị bảy tụm nét tụm nông là o nâng kru sa cứ trở phân ai cả lơ sự mà chất kru sa mà nẹp nẹp đại trở châu rùm phơi miền sẹp cố nông kru sa bạn chẳng men chăm tờ phục men chăm tờ mặt đai thế cứ tiếng ở phục tiếng mặt đai tiếng côn từng ấy từng ăn cứ qua từ châu rùm từng ăn kia và nằm mây ở cửa xa nắng miền sơn phèm cồn rồi tì buồn côn sống mắt nên từng nhận từng nô là ở nông cửa xa miền này khác chứ không phải miền tì mũi cứ đó là dương ban mà quên cứ sức đây sờ lạnh nhé từng nhận mong cửa xa cứ đó là ở sức đây sờ lạnh ca của rộp nhé ca từ tu khổ trừ ca dục dục ca bố chia cầm lăng và nâng ca thay tôm sọc ở phía nâng phía sọc sàn đó cổ xa mê tha cứ cổ xa nâng trâu ta ca nà mê tình nâng lọ chân khôn sử mặt bảo vĩa cứ ai sử mặt chức nâng cổ xa nâng miên sọc phía lọ bằng này bà cứ quạt bạp con con quạt bà nai nuông ta con con quạt ai thương mạch tầm mây miên sọc phía lọ ta chùm nay nà cú bò địch phô à ha nà mình cú bò địch phô bỏ khô phải bị bùng phai sọc phía bị mây và ní hai cái chìa rừng để quạt phơ hai tầng ăn nâng cư đồng bay ấy đồng bay ấy cru xa bỏ phục quạt nâng tập tù bán nơi sụp hiểm cơ mà phía sọc sàn bà tí pram ní cư chưa sầm nô môi đồng mê nằm lây bà sầm ra bọc mai bằng phô ôn tu tớ mà mình chăm được ôn phô ôn sơ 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 tế
bà thả ta thua đôi mắt nhập bên miền ở rắm tan tầng nhập bên miền ở rắm tan tầng trai dừng trai thua mắt nhập mây oi ở rắm bao dương việt thu spa được tam nè nè việt là hai được tam nè nè ta dừng trai thua mệt nè ti mũi kinh vậy tha nhập bên đẹp lúc nẹt miền ở rắm tan tầng từ cua tai từ tua tiên tấp mùi cay rồi lép sầm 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 mà ta từ tua tiên tấp đi sao cứ dừng từ tua tiên tấp để chẹt bà là ông phát cứ tức đại trò chạm đấy bà là dì rốn tức co món đấy bà tức là chạm hay lên công đó phát mà cao ức mà cứ dân phát tích tờ đấy bà tí phí dân ai chờ tự an sự phơ mà an sự phơ cứ dân ai an sự phơ rương nát thì dân quên cho tư bà tụ bay chỉ rương cục phai như rương bà lòm lôp ai chờ đau mà rương nát thì dân cả thay dân chô chật án đó nè mà dân an rương và lom lốp an nhân dân tới vì ai vừa ở rầm dương thu bài tầm nè mà tị bảy tranh từ côi côn tê sụp hiệp mà tranh từ côi côn tê sụp hiệp rồi còn tranh từ chuột mật phe mà rồi còn tranh từ chỉ chơi cầm san chỉ mũi mật phe mà là người tiền đấy mà tranh từ côi côn tê sụp hiệp của ban tranh từ với hạn tranh từ đa lồng hai ở rầm tam xuân tam mo tử lê chẳng nè bà rưu có tranh từ chụp mất phép cho chơi lên cũng xa mà mỗi tiết cứ hát thua chất ở nâng nô mà trong lệnh những cứ lo mình tên mà hát thua chất ở nâng nô nâng cứ hát rộng sai cầm hân đòi kết tha mà nô mà nẹ từng dương từng kế cứ tay từ mình cũng học và cái lại nó cứ dương hát thua chất dương ở nâng nô bà nâng thằng này nà có khó đó mẹn khói từ dương tì nế hay trong cái cứ dương đọ từng hàm vên vên bị đọc từ xam sập này tì mà bạn ấy dừng bật này bạn dừng bật này pram má dừng đọt thằng hàm vên vên bà bị đọc từ một phây pram này tí rồi có cùng long bị đọc này tí từ sam sập này tí như vậy bà mà nấu để ai thua ở rom luôn ban và xa láng đòi ca che rụng sai cầm hứng rụng sai ca mua mang trong chất cư chỉ nhận được thua ông pơ chỉ phải giao sầm lập luôn ai nâng sầm lập này tây phòng này bà vô ý nếu bê được qua tới chân láo to tôn tới những hai bằng co tới chiều một bơ hăng sai xin xin nhé anh ấy nhóm con tại ưu tiêu hò tế mà chân tiện tôn tới nâng ở chùm nách tì pram này cứ lộ mềm tên mà xùm nô tì pram này vì bộ ý như được kết thân này có ai nhận phơi rương cùng hò nên là cả anh phơi rương tràn mà vì bộ thả rương để cắt lang nốt mình mến chăm thì dân phơi khó tì mà họ quay cái đó thì dân kết thân chỉ ở rộng để phơi dân tới chỉ ở rộng mua mang tới chỉ ở rộng stress tôi chỉ tan tăng tràn chấn cứ dương cua tật phơi này rương pram chấm nách của mũi chấm nách cứ là on tên bà rương này là on trên kia cứ ca bất nè đỏ thằng ham về nhâm tật tật chẹt ca an rồi có tranh tật coi con tê sấp hiệp mà về bàn tay chấm nách mũi để xong mà trong comment tật đá bà sân này dương nhâm tật tật chẹt bà nhâm tật sầm sầm sấm về mình pa nhà hà tí ca hát thuê chất ở nâng nô có mình ấy đái bằng tác cả thuê đồng nào trên những chút mình phẹt rồi có trên tất cơ công tiên sắp hiếp bà xin chỉ phục mai bằng ôn bây giờ mệt để mình là rõm stress khăn tàn tầng lãng ai nâng phải chôm tầng nâng cổ thạng trả cho mà chúm lệnh ít thật kịch nét bà xin là cắt bật thôi chúm lệnh nâng bán cắt tờ thì bố phê là dương stress tàn tầng nhưng cao dương lực chi chi một tô đó bốc cụt làm cái đèn mà cách trời mà nâng cứ chỉ lương mùi để phía bất nông sinh cung ai nâng cạt làng nế bạn chắc ở trong các tâm lực dạ ở xùm nua đẹp trong mặt bàn lực xong cho mặt vừa cao bằng hai đó phục mai bằng ôn bây mất sự khâm tha về nâng bắt đầu chưa bởi giao xâm rạp ở phục mai bằng ôn phong này bà thay bởi xin đi phục mai bằng ôn kết tha rô bí đô trong mặt vừa tư về lõ bà chỉ lương thông ra đấy với tay cho mình lõ là nâng mình lõ là nâng bây giờ quay dương bên chất cứ lõ hay quay dương mình bên chất cứ dương tay cho mình ở rộng tha vì mình lo vì mình làm rồi chật bản chân trong mắt có chia sẻ phần này và xin ở cả phố này bảo chứa mình cũng học khó chứa như thế nào bạn xin rắp cả xin nông phố rồi có comment xin xí xong phục mai bằng ổn với cả comment nâng khăn kỳ rộng video chúng bạn đang chơi top tam đập hiệp hại chơi bạn xin rắp bên ích trong mắt sẽ thiết xong chùm rịp lìa chụp khí nâng video lực cao tiền.